Ӏабдулла ибн Ӏумара дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна: «نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم», вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна дихкира шуна боху, «عن الوصال», 4 хьалха ши марха лацар, даста а ца достуш. Масала, мархе бутт бу, тахана а, кхана а долу марха юкъахь даста а ца достуш, шиъ цхьаьний лацар. Иза пайхамаро дихкина ду шен умматана. «قالوا», тӀаккха сахьабаша аьлла: «إنك تواصل», аьлла. Пайхамар, ахьа а ма лоцу тӀаккха аьлла. То есть пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта лоцуш хилла иза. ТӀаккха сахьабаш цунна тӀаьхьабаза гӀиртина, уьш а лаца гӀирташ хьан пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дихкина. ТӀаккха ша лацар билгалдаьккхина пайхамаро. «قال: إني لست مثلكم», аьлла пайхамаро. Амма ша шух тера вац аьлла. «إني أطعم وأسقى». Шайна АллахӀо даа а до, мала а до аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьаболу Ӏеламнаха кхузахь АллахӀо цунна даийнарг, малийнарг иза ялсаманин чуьра даар дара аьлла. Цхьаболу Ӏеламнаха АллахӀо цунна Ӏибадат деш, сов мел волу цунна гӀора дара аьлла лош. Иштта маьӀнаш даьхна. Дика хууш верг АллахӀ ву. Яра имам Бухарис, Муслимас дийцина ду яра риваят.